Kaj ntsab rau peb tsev neeg Hmoob uas nyob thoob ntuj. Kuv yog Ntsuab Xwm, muab ib qhov caij nyoog me me no los tham lus rau nej sawv daws. Vim hais tias lub caij lub nyoog ntawm Hmoob cov xwm txheej hnyav zuj zus lawm, yuav tau tuaj tham kom peb Hmoob paub sib hlub, Hmoob sib paub sib pab, paub tias lub caij no yog dab tsi lawm rau kwv tij Hmoob sawv daws. Tej niam tej txiv sawv daws nyob thoob ntuj sib hlub na, cov phooj cov ywg, tej me kwv ntxawg, tsuas yog peb tsob me Hmoob sawv daws sib hlub mog. Yam twg sawv daws ua tau muaj ntsis txhwb los ua ib vuag xwb tso pov tseg, txhob muab cib nyeej rau lub siab lub ntsws. Sawv daws thooj siab koom ntsws na. Cov niam cov txiv sawv daws, kuv tham mas kuv tham kuv sab xwb, kuv tsis tham nej sab. Nim no tus xwm txheej hnyav zuj zus lawm, hlob ko tej xeeb cov lus los ze zuj zus rau nej. Nim no yog muaj ntau lub teb chaws tshwm sim tuaj, kev tsov kev rog los yuav loj zuj zus tuaj na. Koj kuv peb sawv daws yuav pom tej kev tsov kev rog ntawm no, sawv daws yuav dhia tsis dhau. Peb nyob Mes Kas teb los tsis paub hais tias tus xwm txheej no yuav hnyav npaum cas rau lub teb chaws ntawm no. Kuv hais rau peb sawv daws txhua tus, lub teb chaws no mas luag nim no yog ib lub teb chaws tus tswv ntiaj teb ces peb tuaj nyob teb chaws no los peb kuj yuav tsis muaj qhov ntshai pes tsawg, tab sis ntshai tsam luag rov qab tawg luag ces qhov no nyuaj. Yog thaum no ces ua li hlob ko tej xeeb hais, yog tus xwm txheej los rau koj qab vaj tsib taug lawm ces koj yuav tau nrog lawv nres thiab lauj. Koj paub dab tsi yuav tau pab luag dab tsi thiab lauj. Mus li ntawd na. Es kwv tij neej tsa Hmoob nyob thoob ntuj, xwm txheej Hmoob ze zuj zus lawm na. Ok, sawv daws sib hlub. Nim no sawv daws yuav tau nyeem sawv daws tej keeb kwm kev coj, sawv daws thiaj paub sib hlub, thiaj paub txo hwj chim, thiaj paub sib pab na. Cov kwv cov tij tej niam tej txiv nyob thoob ntuj, yog koj tsis paub koj caj koj ces, koj keeb kwm, ces koj yuav tsis paub hlub Hmoob, koj yuav tsis paub hlub neeg, koj yuav tsis paub hais tias koj phem los koj zoo. Mas nyias tawb quav nyias yeej paub li os, qhia nej paub na. Kuv tus Ntsuab Xwm no, kuv xav maj paub txog kuv yawg Suab Neej Los Xuas lawv tiam kev coj los mas nej txhua txhua tus nej yeej paub tib yam hais tias nej keeb kwm ntawm tej pog tej yawg li Hmoob hais ob pog peb yawg na. Ob pog peb yawg no ces muaj ib tug yawg tsis muaj pog no, muaj ob tug muaj xwb no yom. Tsis yog peb pog peb yawg, Hmoob hais tias ob pog peb yawg no yom, ces muaj ib tug yawg ntawd tsis muaj pog, muaj ob tug thiaj muaj xwb no ces thiaj ob pog peb yawg no yom. Mas koj yuav tsum paub, koj yuav tsum paub, mas yus yuav tau nim no txhob hu yus kwj tse, yus yuav tau pom qhov yus yuam kev. Muab piv li tias yus caj yus ces yus tej niam tej txiv yus pom paub keeb kwm thaum ub tias ub muaj peb yawg mas muaj ob peb tug kwv tij lawv tiam ntawd mas lawv nyiam plaub nyiam ntug teb chaws nrog nyob tsis taus na, nyiam txawj tso dab tom neeg, nyiam plaub nyiam ntug tuag tsis muaj neeg kwv li ntag. Yus paub os, qia dub los yus paub, mus yos hav zoov mus raug teeb meem thov tsis tau neeg tom zos no mus pab kwv los yus paub no. Nej paub xwb xwb li na. Yus niag neeg lim lim hiam nyiam plaub nyiam ntug, nim no lub caij uas Vaj Pov lawv ua nom ua tswv Looj Ceeb los lawv thiaj tsis muaj nyob mus pab thauj li laib ntuj ko taw. Tuaj mus hais nyob hoom tsheej ob peb hnub tsis muaj nyob hoom kam thauj, yus yuav tau xyuas tias yog vim cas luag thiaj tsis thauj yus no yom. Mas nej tseem tsis tau tuag, nej sawv daws tseem ciaj mas yuav tau qhuab qhia, tau muab yus cov story cov keeb kwm no qhia rau tej me nyuam kom txhob lim hiam ntxiv na. Yog koj tsis qhia, koj tsis muab npog ces koj cov niag roj ntsha ntawd nyob raws ntsaws raws ntsaws ua ke ces nrog lub zej lub zos nyob luag ntsia tus cwj pwm luag yeej paub os. Kuv hais rau peb tsev neeg Hmoob nyias txo nyias hwj chim mas thiaj yog ib co neeg zoo na. Txhob qhuas qhuas yus, nyias qhuas tias yus qhov nim yog npaum ub npaum no. Koj qhuas tsis, koj muaj qhov phem ntawd yuav tau mus qhia rau ntiaj teb. Yus li peb tsev no ces muaj cov pog cov yawg uas mob tub ntsuag ua neeb kho lawm yog cov nyab, cov tub nyab uas nim no tsis hlub txiv yawg, txiv yawg noj npau qhauv lawm yog peb cov no nws muaj ntawd, kuv piav tas li. Qhov txaus ntshai na, peb cov no tsis muaj keeb kwm tias tub nyab tsis hlub niam pog mas niam pog quaj. Tej yam no yog yus pom yuav tau tham, yuav tau khaws, yuav tau muab share rau lwm leej lwm tus kom lwm tus tsis tau muaj tej no los kom lawv paub es lawv txhob lim hiam, kom lawv ua neeg zoo. Koj caj ces mus li ntawd ne yog ub tsis yooj yim na. Peb tsev no los muaj keeb kwm hais tias tij laug tuag lawm mas muab cov kwv txij niam tij no yog tsis pub dim no lauj. Tus niam tij ntawd nws mus yuav txiv sab nraud lawm mas tseg cov me nyuam nyob mas cov kwv tij muab ua qhev no. Thaum ub na, es koj yeej paub ua ntu zus, muaj qhov tias niam txiv tuag tsis muaj nyuj tua es muab tus no mus pauv nyuj los tua rau niam rau txiv tseem ua neej nyob rau qhov no qhov no no lauj. Koj yuav tau paub koj tej keeb kwm. Kev nyiam plaub nyiam ntug rau leej nom tswv, nom tswv tsis nyiam los koj yuav tau paub hais tias koj caj ces ntawd mus li cas. Koj yuav tau txo koj tus kheej, koj yuav tau hloov koj. Tos nim no kuv thiaj hais rau kuv cov kwv tij uas peb tsev neeg kiag kuv xwb hais tias peb yuav tau muab tus nywj uas nim no tub nyab tsis hlub niam pog txiv yawg no lawb na. Yog koj tsis lawb ces ib phaum dhau ib phaum ntag. Yog koj tiam li kuv phaum ntawm no es yog kuv cem kuv niam kuv txiv, kuv tso kuv poj niam cem kuv niam kuv txiv, wb ob niam txiv tsis hlub kuv niam kuv txiv ces tus naj npawb ntawd los nkaum wb taub hau ib hnub na. Ces tus nywj no tsis ploj no yog mas yus yuav tau, yus twb pom tej keeb kwm no ces ub peb muaj cov niag tub nyab no tsis hlub txiv yawg kiag, mus ua teb mas muab su ntim tag, muab mov ntim tag mas tsis tseg ib qho pem lauj kaub li, yawg noj yawg qhi npau qhauv yog. Tej no ces phem li, tub ntsuag nrog yus nyob tsis muab vam ua neeb li ua, tsuas yog tsis muab tua xwb os, muab coj mus vam tso nram qab rooj li tus npua es vam zaj niam tub yog. Peb tsis no muaj ntawd na, mas kuv tsis zais lus rau nej, peb cov laus mas phem qhab no na. Nws mus li ntawd ne. Tej no yog tej yam tseem ceeb, koj muaj dab tsi koj tau tham. Yog koj mus yog koj tsev ib tse uas tias, ub, koj qhuas koj zoo kawg tab sis mas thaum uas nyob Looj Ceeb ntawd koj mus lav tsis tau nyob hoom caij mus tsev li, koj tsis zoo lauj. Koj lam yog ib lub xeem rau pab niag kwv tij ntawd xwb, tiam sis mas lawv tsis poog koj, lawv nyob lawv ib qho, koj nyob koj ib qho. Es koj pheej hais tias lawv tsis hlub koj no, koj tau xyuas koj tus kheej seb koj tus cwj pwm coj li cas lawv pheej tsis xav hlub koj na. Mas peb yuav tau tham kom tas tas lus, peb yuav tau paub peb keeb kwm peb thiaj txawj hloov peb tus kheej. Yog koj tsis paub koj keeb kwm ces koj hloov tsis tau koj tus kheej ces tiam twg los zoo li qub. Kuv tus no phaum no kiag kuv tseem pom tub nyab cem niam pog txiv yawg ho txhob ceem ces ntaus ho. Ok, kuv tseem pom nyab chua nqaij ntawm niam pog tes ho. Kuv tus no kiag lawm. Tsis yog kuv pog kuv yawg yug kuv txiv thiab yug kuv, tab sis mas yog cov pog cov yawg uas kwv tij ntawd na. Yog, puas nej na, tseem yog kuv yawg Nyab Laj tus yug los na, cov no yog pom na. Peb yuav tau pauv no yog, ces kuv mas kuv tham rau nej no na. Koj muaj cov yawg cov laus paub tab txij li cas, paub tab li cas rau li cas, yeeb yam moj yam coj li cas, tswv yim coj li cas, lub teb lub chaw ne nws qhuas rau sab twg, qhuas rau sab lim hiam os, qhuas rau sab zoo os, qhuas rau sab uas yawg no tsis qia dub os los qhuas rau sab qia dub. Koj yuav tau paub koj cov keeb kwm no lauj. Es koj xyuas seb lawv qhuas rau sab twg koj tau kho sab ntawd no mas sab niag tsis qhuas no yog. Lawv tias, ub, no mas koj muaj ib tug yawg no mas lim hiam kawg, lim hiam, qhov lim hiam yog lim hiam dab tsi? Ub, qia dub tiag tiag. Ub, muaj ib tug yawg qia dub no mas kuv txhob qia dub na. Kom lawv tias, ub, yam thaum ub Ntsuab Xwm lawv muaj ib niag yawg qia dub kawg os, tiam sis cas Ntsuab Xwm lawv cov hluas lawv tsis qia dub ne no. Mus li ntawd lauj. Kuv muab kuv tham nej thiaj li tsis chim thiab thiaj tsis phiv nej, tab sis kuv tham ces raug nej tag tus na, nej yuav tau xyaum, nej yuav tau coj li no cov hluas. Mas peb lub neej tshiab no yuav ntws los mas koj yuav tau paub koj caj ces koj keeb kwm yuav tau pauv. Lub neej Hmoob ntws kiag los es tus xwm txheej ntws los kiag es Hmoob muaj teb muaj chaw es peb Hmoob sawv daws peb yuav hloov peb cov cwj pwm kom nkag rau tus txheeb meem muaj Hmoob nyob rau hauv yus dav Hmoob es uas ntawd mas kom luag ntsia koj, koj yog cwj pwm Hmoob ntawd mas tsis yooj yim na. Cov ua tsis tau ntsis dai tuag lawm, yog kuv xav xwb os. Kuv tus kheej kiag los xyov ua puas tau 100 percent na, thaiv txog ntawm cwj pwm tab sis mas xyuas seb kuv yuav ua tau deb li cas no. Tab sis nej ne, nej yuav ua tau deb li cas? Kuv tham tuaj mas nej tsis txhob luag li os, nej qhov no yog ib qho nej yuav tau ua. Mas kuv hais rau nej cov niam txiv, yus tus cwj pwm ntawm yus keeb kwm yus caj yus ces koj yuav tau paub na. Koj tsis paub ces koj tu siab os. Koj coj niag tsis yog ces koj tseem zoo nqaij zoo tawv pes tsawg los luag pheej tsis lawv koj qab. Koj thov tsis tau luag tuaj pab koj. Nws mus li ntawd. Es nej ntsia li os, kuv piav kuv li keeb kwm mas nyob sab Moos Cab lawv Vaj Pov tso rog ntawd ces lawv qhuas kuv yawg Nkaj Vab thiab yawg Txooj Muas xwb lauj. Hais txog lub pab kwv tij neej tsa na, yooj yim na. Lawv tuaj tub pom kuv ces yeej tias Ntsuab Xwm, koj yawg Nkaj Vab mas peb ntshai qhov tuaj zawj peb cov ntxhais dhau. Tuaj zaum twg ces peb tseem hais npaum li cas los peb yeej swb tau muab xwb xwb li ho. Peb tuaj taij txog nej cov ntxhais ces koj yawg Nkaj Vab thiab Txooj Muas nkawd ces rab pas yuam qees kom nej tus neeg los yuav peb, tuag lawv tha lawv peb los peb tsev lawv hais na. Mas kuv hais rau nej, peb cov niam cov txiv ntawd mas lawv hlub sab nraud, lawv tsis pub sab nraud uas nim no muaj kev tu siab na, lawv tseem tu siab los kav liam no rau qhov tias lawv tuaj zawj yus niag ntxhais, yus niag ntxhais tsis kam yuav, noj tshuaj tuag los yeej tsis nrhiav txim rau lawv li. Hais tias, hais rau nej na, niag no phem heev ces tuag lawm, nej rov qab mus tsev, peb muab niag no tha, nej nyiam tus twg rov qab tuaj peb mam rov qab hais dua no. Kuv yawg Nkaj Vab thiab yawg Txooj Muas lawv cov no na, lawv ua li kuv yawg thaij rau kuv tias me tub, zoo rau luag khib rau yus, luag thiaj nrog yus nyob tau no. Ua yus neeg tuag los puam chawj, tsuav luag nrog yus nyob tau, luag txhob muab yus rhuav qhov phem. Txhob teev nqi rau luag, luag pom li cas luag pab tau yus li cas yuav li ntawd, luag tsis pom luag tsis pab los kav liam. Tsuav luag nrog yus nyob tau zej ua zog, luag txhob rhuav yus na. Mas kuv hais rau nej, kev coj tej laus mas tsis yooj yim na. Mus li ntawd, muaj ib co tias, koj yawg lawv mas phem tiag, lawv tuaj yuav nej tus neeg es tsis kam yuav, noj tshuaj tuag ib tsis nrhiav teeb meem rau lawv li, kom lawv mus lawv tsev, nej mam tha nej xwb, koj yawg mas lim hiam kawg. Yog koj muab xav tias ua ib tug neeg tuag ntawd lim hiam thiab, tas ho, tab sis koj rov qab lim hiam rau koj xwb no na, koj tsis tau lim hiam rau lawv sab nraud na. Koj lim hiam rau koj xwb. Ces yus xav li ntawd, yog lim hiam rau lawv mas thiaj yog, tab sis yus rov qab lim hiam rau yus vim luag tuaj rau yus, yus neeg tuag lawm luag, yus tha yus no yog, ces yus lim hiam rau yus xwb, yus tsis lim hiam rau leej twg. Mas kuv hais rau peb tsev neeg Hmoob, yav tas los lawm mas kuv paub paub nej keeb kwm, yog kuv tham ces nej hais tias ntob kuv pob kub na, kuv tsis tham tsam nej chim ces kuv tham kuv keeb kwm rau nej kom nej nim no xyuas nej li keeb kwm es kom nej hloov na. Nej hloov os, peb hloov xwb xwb na. Yog kuv ntsia nej cov roj ntsha, nej tej me tub me nyuam nrog kuv ua hauj lwm lauj lossis nrog kuv ib phom kuv paub es peb tau nyob ua zej ua zos ua ke lossis nyob qhov twg los yog kuv paub nej lawm ces kuv ntsia nej ces nej tus xeeb ceem tsis pov. Cov hluas nej cov me nyuam ntawd los nej yeej tseem muab nej txoj kev coj nej tej siab tej ntsws qias dub thiab coj cuaj khaum ntawd rau lawv ris li na. Ntsia tus moj yam xwb na. Mas kuv hais rau peb tsev neeg Hmoob, nyias muaj nyias ib qho kev coj ntawm nyias pab nyias pawg, txawm yog ib lub xeem Xyooj li peb no los nws nyias muaj nyias ib pab coj, lawv cov ntawd lawv coj tsis haum koj, koj coj tsis haum lawv na, yog muab xyuas na. Yog yuav hais rau nyias kim kev coj na, tab sis tsis thwm txhob muab qhov ntawd lawm. Muaj ib yam dab tsi ces tias sib pab no thiaj li haum, yog thaum piav hais tias kuv nyiam li no koj nyiam li no, tsis tau lauj. Mas kuv thiaj tham rau nej cov hluas, nej sawv daws nej nyiam kawm kev cai dab qhuas Hmoob, nej tsis kawm ntawm nej cov kwv cov tij li ho nej mus kawm tus sab nraud li, nej cia coj lawv tus keeb cwj pwm kev coj sab nraud coj los nkag rau nej cuab kwv tij coj los siv rau nej mas tsis vawj na. Nej yuav tau taug nej caj nej ces, nej keeb kwm, nej pog nej yawg, nej niam nej txiv tus kev coj, nej tus twg yog tus Hmoob qhuas, tus twg yog tus Hmoob ntshaw, tus twg yog tus Hmoob nav thwm, nej yuav tau coj, nej yuav tau los siv tus ntawd mas thiaj muaj chaw mus, luag thiaj ntshai nej, luag thiaj qhuas nej. Muaj ib co neeg luag paub yus zoo zoo, luag tuaj pom yus yam dab tsi ua txawv txawv ua tsis raws li yus tej pog tej coj ces luag caum haum. Tias, cas thaum ub cov no coj zoo npaum no, cas nim no pab niag me nyuam hluas tom qab no ua dog ua dig, peb ntsia li cov cwj pwm es nkaus li tsis yog cov no cov me nyuam xeeb ntxwv li lawm. No yog kev coj na tej me kwv ntxawg, kev hloov kev pauv. Ces kuv thiaj tham rau peb sawv daws, tsis yog koj teej koj tug mas koj txhob muab los siv os. Koj kawm tod koj mus tod mas tsuas yog mus kawm kom koj xyuas tau plhu, kom koj paub ua tau siab loj, kom koj nim no paub pib xwb. Thaum koj mus kawm tau ib plab los puv hlwb lawm, koj yuav coj los siv rau koj tsev neeg mas koj yuav los tau taug koj keeb kwm, taug koj caj ces kev coj li cas rau li cas, mas koj ua thiaj tsis nruam. Piv li tias yus tej niam tej txiv yeej ib txwm tiam thawj lawm tub ncig mas hais sai sai thiab hais ib nyuag pliag xwb twb tas. Koj mus kawm thaum luag los mas koj xa ib xuab moos. Zoo li thaum ub ces cov tshuab qeej thiab taw kev ntev ntev ces xa ib hnub hmo, tos lawv cov tshuab qeej xa xa yuav kaj ntug qeej thiaj tiav no thaum tim Nplog no yog li ntawd. Vim li cas? Yus caj yus ces ntawd yus yeej muaj yus tus keeb kwm kev coj ntawd nws tsis hais ntev npaum ntawd, sai sai tib pliag xwb tag, koj yuav tau paub. Koj thiaj luag ntsia koj thiaj tias, o, yog coj raws nraim li cov laus thaum ub ntag na, peb nyob ua ke los mus no na. Yog koj ua ni zoo li ces luag tias, u, yog no yog Hmoob dab Hmoob tsi, yog no, cas twb yog lawv cov me nyuam cas no coj txawv luaj li ne. Luag tsis hais rau koj tias, u, nim no yog ntse lawm no, ruam, tsis paub tej laus li caj ces keeb kwm kev coj no. Mas koj tsis paub koj tus kheej mas koj cav qhuas qhuas koj mas koj qhuas kuv mas heev kawg nkaus kuv mas tiam thawj lwm tub ncig los xij, no, nim no txhij ncig los xij, xa txog qas tsheej xuab moos tawm 2 xuab moos. Nej cov tiam txiv coj xais mas tseem 2 xuab moos mas twb tsis tiav ib co nws twb qaug cawv tas thiab no yog. Es qhuas ub kuv mas keej tshaj ntse tshaj thiab, ub kuv mas zoo. Tsis yog cov hluas. Pauv na, tib neeg tsa peb niam tej txiv sawv daws, mas peb lub neej Hmoob yuav tawm los qhia nej, nej ntsia tus xwm txheej no xwb ces paub li os. Tos Nom Loob lawv pheej xav kom peb ploj, peb cov no tsis ploj ces Nom Loob lawv tsis tau ua cov coj nej li tiag. Rau qhov peb yog cov uas nim no zoo tswv yim thiab peb paub tab tshaj Nom Loob lawv kauj npaug tom ub ne. Tej paub, Nom Loob los koom peb Hmoob teb chaws ntau mus no Nom Loob puas qhia Nom Loob los keeb kwm kev tua neeg kev tub sab mas npog tuag nthi li. Yog mus li ntawd, tej no los koj yuav tau tham, koj yuav tau paub koj keeb kwm na, thiab tsis dhau os cov yawg. Yog vim li cas Hlob Paj Kaub thiaj tuag? Thaum ntej kuv tsis paub mas kuv xav hais tias ntshe niag no ntshe yog Yaj Daus ntiav neeg kom qhia Nplog Liab kom Nplog Liab tuaj muab yawg tua Thaib teb. Tab sis npam, yog nyob nyob cia li taug kev tuaj qhia yus tias lawv tua Paj Kaub mas yog li no li no na. Cov thawj coj lawv cia li qhia rau kuv hais tias lawv tua Paj Kaub mas yog tua li no li no rau li no. Ua, yog li ntawd ces muab lam muab Paj Kaub tuag no mas lam muab liam rau Npom Daus xwb, yus yog yus Hmoob tua yus cov niag Hmoob Vaj Pov no yus mus tua xwb. Yog tij laug Lis Yias los nyob tim Fab Kis teb los tuag ces tias rooj mas yuav ua plaub mas ntshe yuav siv sij hawm ntev ces Fab Kis muab nyiaj rau tsev neeg los ua dej siab dej ntsws ces kom cia li tsum xwb no. Raws li kuv to taub seb puas yog li ntawd no na. Tab sis muaj ib tug tij laug Hmoob Lis nws laus lawm 60 tawm xyoo lawm nws tuaj hais rau kuv hais tias Nom Loob yog tus muaj feem xyuam tua tij laug Lis Yias. Kom kuv yeej meem tshaj, yog Nom Loob tsis txaus siab Nom Loob foob kuv hnub twg nws yog tus tuaj nres ne. Yog tau tsib rau xyoo no nws tseem nyob los nws twg lawm. Luag hais ntawd na, mas yog lam peb lam muaj teb muaj chaw mas yuav tsum nrog Nom Loob tham no. Ho yog tsis muaj los zoo tham mas tham thiab no, tsis zoo los tsis pom qab ua cas, tiam sis yog nyob li yav ntuj qub qab ces lawv yeej xuas dub rau Nom Loob ne. Nws hais kuv, kuv tias kuv luag luag nws, kuv tias lig dhau txiv hlob, tub yeej lig mas. Mas kom peb to taub na, Nom Loob na, kuv hais rau peb Hmoob, koj yuav tau paub koj caj koj ces. Nej muaj ib co tham rau kuv tias thaum nej, peb cov thaum tsam thawj ua rog Vaj Pov ntawd mas kuv tseem yau kuv tsis paub mas lawv hais tias Vaj Pov cov tub saib xyuas ces nyob hoom mas khib oom lawv tuaj mas nim no tuaj muab tsis tau kev ntsaum caij nyoog rov qab mus vaj mus tsev li ntag, txog thaum kawg tau mus ko taw, yog mas thov tsis tau li. Koj txhob chim lawm, koj tau xyuas koj tus kheej na. Yog, koj yuav tau paub koj lawm. Es koj tsis pauv koj tus cwj pwm hais tias koj thov tsis tau nyob hoom caij ntawd li, koj pheej siv los txog niaj hnub no ces tsis muaj neeg poog koj. Koj yuav tau poog lawv xwb, lawv tsis poog koj na. Ces nim no ces kuv ntsia sawv daws cov cwj pwm ces yog lawm, yus yeej tsis hloov li ntag. Muaj ib co neeg mas nws keeb kwm phem li phem, pluag li pluag, kug li kug los nim no mas nws los muab nws keeb kwm ntxeev hais tias niam nplua nuj npaum ub npaum no no yog zoo li niag Nom Pov Xyooj no. Yawg Txoov Yig es nrig pas taw lov tas es txais lus yeeb haus tag ua tsis tau qeej, nyob lub tsev loj zog npua lub xwb los Nom Pov mas nim qhuav npaum ub npaum no, Nom Pov txiv Txoov Yig mas nim mus qhov twg mas caij rawv nees ho nees eeb nees tsav xwb no. Ub, dag tsis dag. Muaj nees eeb nees tsav npaum ntawd cas koj muab koj txiv lov duav koj tsoob koj niam mas yog yuav muab yus niam txiag nram teb no, yog yus qhia yus rau neeg na, yus tsuas, yus yeej hais yus tias thov sawv daws zam txim, hlob cev tsis hlob siab, kuv muab kuv niam ua ne. Yog dag luaj mas yog. Yus pluag mas hais tas pluag, pluag mas yuav tau tias ua kwv tij neej tsa na, twb vim yog tau tuaj lub teb chaws no kuv thiaj zoo li no ub, yav ntuj ub qab mus txom nyem tiag tiag. Laj laj ntxeem tau ib qho tshais noj, laj ntxeem tau ib qho hmo noj, tsev ces khoob vaj khoob hu na. Yus ntsia ces yeej pom sab nraud, sab nraud ntsia tuaj mas hauv tsev tsaus ces thiaj tsis pom yus zoo xwb, ho yus ntsia hauv tsev mus sab nraud kaj ces yeej pom txhua txhia qho li mas yeej txom nyem ub lub tsam thawj ntawd no. Yus tias nim muaj nees eeb nees tsav muaj npaum ub npaum no. Kuv tus ntsuab xwm no kuv tuaj Meskas teb no kuv siv ib duav nyiaj Kuv yawg thiab kuv pog lawv twb laus lawm, na, lub tsam thawj lawv hluas mas xyov lawv muaj nyiaj npaum li cas os. Kuv twb tsis tau qhuas tias kuv yawg lawv muaj nyiaj no yog. Kuv nyuam qhuav tuaj txog tim no kuv mam paub. Tej niam tej txiv lawv mam hais rau kuv tias, Ntsuab Xwm na, koj cov yawg mas siab zoo kawg nkaus. Thaum peb los nrog nej nyob mas peb muaj neeg txom qis li no ces nej cov pog cov yawg yog cov pab peb nta xwb, pab peb xwb. Koj yawg mas zoo os. Kuv tus poj niam no es lawv hais tau ob peb hnub tsis tau, koj yawg mus xa tib chim xwb nws laib kiag rau kuv no yog. Koj yawg lwm siab zoo os, twb tsis phem na, mas nej cov hluas xyaum coj zoo. Kuv tsuas pom lawv hais ntawd xwb tsis hnov li, yeej Nkaj Vab mas lim hiam tiag tiag, tau hnov dua na. Mas kuv hais rau nej, kuv yawg lim hiam ces lim hiam qhov uas muab nqaij rog noj luam thuam dua yom. Lawv hu kuv yawg Nkaj Vab nqaij rog. Tsis noj li nej noj, tuav ib daim ntsaws qhov ncauj zuj zus, luag rhais nkhib ntiv tes luag txhuam xwb na. Kuv yawg noj nqaij rog na, ib ob peb plaub yim daim nqaij rog na, luag txhuam no txhuam no ntxeev noj no xwb no, luag thiaj tau npe Nkaj Vab nqaij rog. Ho nim no nej tseem noj keej, nej ntsaws ib daim zuj zus xwb ces nej tsis lam tau npe nqaij rog los li os. Yog kuv nim no thaum kuv tseem ua mej koob ntawd, kuv mus ua tshoob txog rau cov lawv paub kuv yog keeb kwm mas hais txog nqaij rog mas lawv ntshai kuv xwb. Tab kuv cuab qhov khwv khwv thiab lauj. Kuv cav noj yam uas luag ntxhi xwb tsis ntsoos hlo thiab mas lawv txhob nrog yawg no twv nqaij rog, twv lwm yam no yog. Tab sis qhov tiag mas yus cov laus tau npe zoo, luag ntshai tas siab xav tias yus yuav zoo li ntawd no, yus tsis qhia yus lub mav tais rau lawv tias yus txog li no xwb no na. Yog lawv tias yawg no mas thaum nws yawg noj nqaij rog keej lawm mas peb txhob nrog yawg twv noj nqaij rog, noj me me ua kev zoo siab xwb no los ces yus luag luag xwb ntag. Yus tias noj me me xwb mas nej yuav noj li cas los noj tau mas no rau lawv kom lawv tias yawg hais li thiab mas yawg yuav khov rau lub no ces koj cia li dim tsis tau noj nqaij rog no yog. Tsis paub hais tias ib kuv yawg lawv nqhis nqaij thiab pom los yog hais tias lawv yeej sib npav li ntawd, tiam sis twg noj tsis tau ces haus cawv no yog. Mas tsis yooj yim na. Kuv yawg Txooj Muas Dawb Hau thiab kuv yawg Nkaj Vab lawv cov ntawd, kuv yawg Soob Los Xuas cov tub ntawd mas lawv yog ib cov neeg tsis tau ua nom ua tswv loj npaum ub npaum no na, tab sis ua txiv zej txiv zos pab lub teb lub chaw lub zej lub zos mas kawg nkaus. Ces pab kom sawv daws muaj neej, sawv daws muaj txom qis los pab mas kawg nkaus no, kawg siab kawg ntsws os. Ces kuv piav keeb kwm rau nej, nej yuav tau piav nej li keeb kwm, nej tsis piav rau peb mloog los nej muab xav hauv hlwb tias ub, hnov hais tias kuv txiv tuag tuag Thaib teb tsis muaj neeg kwv, tseem tau thov thov neeg no tim dab tsi ne. Kuv tuaj kuv ua ntej Meskas kuv tsis paub na. Ub, hnov tias kuv txiv, tus txiv hlob no tuag Nplog teb tuag qhov no qhov no, tsis muaj neeg pab kwv li no tiag, nws muab faus ze xwb no tiag, yog ua cas ne? Ub, kuv muaj ib tug txiv ntxawm mus raws npua teb daim muab tom, thov tsis tau neeg mus pab kwv los tsev li no tiag, yog tim dab tsi na? Yus yuav tau xyuas qhov ntawd na, txhob tias Hmoob phem thiaj tsis mus pab kwv kuv tus txiv ntxawm, yog niag Hmoob no phem thiaj tsis pab kwv kuv niag txiv hlob mus faus. Nim tsis muaj nqaij rau lawv noj lawv thiaj tsis kwv, nim tsis muaj nyiaj ntiav lawv lawv thiaj tsis mus kwv. Koj txhob txawm tsam li ntawd, koj tau xyuas koj sab tias yog vim cas lawv thiaj tsis mus pab kwv no. Yus yuav tau xav li ntawd na. Es xyuas seb koj tus cwj pwm coj ne, koj cov phooj ywg deb npaum cas, koj pes tsawg hom phooj ywg hauv lub zej lub zos ne, koj pab tau neeg npaum cas, koj kev coj zoo npaum cas, yuav tau xyuas na. Tau hloov na. Mas kuv hais rau peb tsev neeg Hmoob, kev coj tsis yog yam yooj yim na. Sawv daws yuav tau paub sawv daws tej keeb kwm, sawv daws tej kev coj, ua dab tsi ua kom yog, ua kom meej pem. Txhob txaj muag mas keeb kwm phem los yuav tau qhia li hos. Koj tsis qhia los koj yuav tau paub li hos, kom lawv tias ub, niag Ntsuab Xwm ntawd Lawv pog lawv yawg, pog yawg koob mas plaub nyias ntuj npaum ub npaum no tiag, cas niag ntawd tsis nyiam nej no los tias thaum mas pab no zoo os, cas niag ntsuj xwm phem luaj no yog. Ua li kuv yawg Suab Leej Los Xuas na. Raws li tej laus yeej hais rau kuv tias kuv yawg Suab Leej Los Xuas mas nws tso dab rau tuag no, vim cas tias thaum mas Fab Kis tuaj sau se ces ua nim no kuv yawg yog tus nim no pab sau tej se tej yeeb ntawd mus rau Fab Kis yog. Ces tej nom tej tswv hauv pej xeem nim no foob lawv ces kuv yawg Suab Leej Los Xuas ntawd yog tus mus hais, hais tias tej ntawd mas lam hais xwb, lawv piv li tias muaj tej tug nom noj nyiaj no, noj nyiaj noj txiaj sib tsis ncaj, lawv muab yeeb ntau rau nws tiam sis nws tsis muab mus tag rau tom Fab Kis ces Fab Kis foob tuaj, cov Hmoob ua hauj lwm ntawd foob tuaj rau tus nom ntawd tus coj hauv toj xeem Nais Npab los hauv ces kuv yawg yog tus mus nres, kuv yawg mus tias, Ub, tsis yog li na, tos nws muaj yeeb ntau li no rau tseg rau hauv nws mas yog peb lub zos no hlub hlub peb tus nom peb tus toj xeem no, peb muab tuaj pub nws xwb tsis yog nws nyiag nej cov no ces ua plaub zaum twg lawv tsis yeej kuv yawg Suab Leej Los Xuas, ces lawv thiaj tso dab kuv yawg thiaj tuag na. Kuv yawg tsis tau yog qhab laus laus lawm, yeej laus thiab los mas tiam sis tsis tau txog qhab tuag, tsis yog mob laus tuag, ho yog lawv tso dab tom tuag na. Kuv yawg Suab Leej Los Xuas na, mas tag nrho sab Moos Cuab teb lawv paub Suab Leej Los Xuas xwb. Xyov yog nws los xuas nws li cas, xyov yog lub npe no leej twg muab los yog nws yog tus zoo npaum cas, lawv tsis tham txog kuv yawg Suab Leej Los Xuas yog sab phem li. Tab sis txog qhov kawg yawg tuag no ces muaj tus yeeb ncuab ntiav lawv tso dab tom yawg tuag lawm. Ces mam taug qab, kuv thiaj taug qab hais tias yog ua cas yawg thiaj tuag, mob tuag pob, los yog laus lawm es tas yim txwv tuag? Tsis yog. Yog nws mus nrog lawv txheem plaub mus ua plaub mus hais zaum twg lawv, nws yeej li yeej xwb ces lawv ntxub dhau lawv tso dab rau. Mas kuv hais rau peb Hmoob, nws mus li ntawd na. Tej yam no tej yam uas kuv tham rau nej, kuv yawg Suab Leej Los Xuas na, tus ntawd yog tus yug kuv yawg Nkaj Vaj, yog kuv yawg Nkaj Vaj lawv txiv, yog yawg Txooj Muas Dawb Hau lawv txiv. Mas kuv hais rau peb Hmoob, yus yuav tau paub, mas yuav tsum ua li Hlob Kawb Thawj Xeeb hais tias koj paub koj tsis zoo npaum luag paub no na yog. Koj twb qhuas koj paub koj keeb kwm koj caj ces zoo kawg lawm, tab sis cov neeg sab nraud uas nrog koj cov niam cov txiv ntawd nyob ib teb ib chaw ib txwm los mas luag tseem paub koj zoo tshaj thiab. Rau qhov koj yog cov yau tom qab no ces koj tsuas paub li tej laus qhia thiab koj tsuas pom li koj pom xwb, ho luag tus sab nraud mas luag yog tus nyob nraud ntsia ntsoov koj tsev neeg ua neej, ntsia ntsoov koj cuab kwv tij ua neej, mas lawv paub zoo no na. Mas koj hu koj kwj tse koj tham dab tsi mas koj txhob tham koj sab zoo zoo os, muaj lwm tus pom koj qhov phem, mas koj tau tham phem tham zoo tham li muaj. Ok, kom nej to taub li ntawd lauj. Ces koj ntsuas kuv hais tias lub Moos Cab ntawd mas yog uas kuv yawg Suab Los Xuas li ntiag tug, kuv hais li ntawd ntag. Mas nim no Nplog tuaj muab ua puas tas lawm, tej ntawd yog kuv teej kuv tug, tiam sis kuv muaj ib tug yawg laus Hmoob Yaj, nws ho yog yawg laus thiab, yog npawg rau kuv txiv thiab kuv. Thaum nyob teb chaws Nplog mas kuv yeej hu ua txiv hlob xwb, tiam sis nws ho nrog nws tus tub tuaj nyob tim no ces kuv hu nws ua yawg laus thiab hu txiv hlob thiab, nws tus tij laug yuav kuv tus phauj thiab ces kuv tias tub, kuv hnov koj cov lus zoo mas, tiam sis mas cov neeg qub qub nyob rau thaj chaw ntawd ces peb xeem thiab nej xeem na, thiab cov Hmoob Lauj no, cov no me peb lub xeem no mas yog cov uas nyob rau sab Moos Cuab ntawd qub tshaj plaws no. Ces nim no kuv thiaj hais tias lub Moos Cuab teb sab Moos Cab Xais Xus Npus ntawd na, nim no Nplog muab av nej cov av nyuj av twm ntawd muag rau Suav tuaj khawb kub tuaj ua no, peb lub xeem nej nyob Moos Cab ko nej yuav tsum ntaus Nplog tawm mas nej thiaj muaj yeej na. Nej yog cov cag neeg nyob rau sab ntawd, nim no Nplog tso cai Suav tuaj dawj nej av mas nej peb lub xeem no koom siab, nej los mus tawm tsam tus Nplog li no, ncawm Suav tawm ncawm Nplog tawm, mas nej thiaj muaj cai nyob rau qhov ntawm nej na, vim nej yog cov cag neeg. Ok, cov cag neeg, cov Hmoob Yaj nyob rau hauv nrog Hmoob Lauj, peb cov Hmoob Xyooj nyob rau hauv, mas peb yuav tau, nej yuav tau, kuv nyob deb lawm nej nyob ze, nej yuav tau los mus tawm tsam no. Ho lwm xeem ces tsov rog Vaj Pov ntawd mam li los xwb ces muab hais tias tsis tau yog lawv teej lawv tug ces lawv yuav pab nej los kav liam, tsis pab los puas chawj, tab sis nej peb lub xeem no mas yog keeb tiv cag. Thaum ub Nplog ko taw yeej tsis txog tej ntawd, nej ko taw thiaj xub xub los tsuj thaj av ntawd mas nej yuav tau tuam tab tuam tim li Nplog hais los mus ua cov hauj lwm no nej thiaj muaj chaw nyob na. Kuv tham rau nej sawv daws tias nyias txoj npog nyias tawb quav yuav tau sib tham kom sib qhia kom cov hluas paub coj li cov laus thaum tsis zoo lauj, yuav tau hloov ho tias kuv yawg lawv muaj npe mas yuav tau coj li ntawd na, mas lub teb lub chaw thiaj haum yus, mas luag thiaj nrog tau yus nyob, khib yus pes tsawg los puas chawj. Es tej no yog kev coj ntawm Hmoob kev xav kev coj uas ib tiam dhau ib tiam na, mas kuv hais rau nej peb Hmoob lub neej yuav ntws los. Kuv tsis yog tus cob qhia nej, tsis yog tus los mus tham tus xwm txheej nqua hu nej Hmoob kom los ua ke peb yuav mus vaj mus tsev mas nej tsis hnov kuv tham cov lus zoo rau nej na. Kuv yog tus neeg ntawd lawm, kuv thiaj yuav tau tham txhua yam qhia nej sawv daws kom nej sawv daws tig los ua neeg zoo thooj siab koom tsis ua ke na. Kuv siv kuv tshooj YouTube no los tham lub phem lub zoo, tham civ tov civ yam txog kev ua teb ua chaw, txog tus xwm txheej Hmoob, txog Hmoob txoj kev ncaj ncees txoj kev zoo txhua yam tso hauv no rau nej. Nej nyiam los khaws, tsis nyiam los tsis ua cas na. Kwv tij neej tsa Hmoob, hnub no qhov ntsib lus kuv tham los xaus no xwb. Kuv ntseeg hais tias sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua lwm niaj lwm zaus. Ua nej sawv daws tsaug uas nej tseem caum kuv thiab ntseeg hais tias nej yuav ntsib kev noj qab nyob zoo na.